Parisāni katvāna sabbatthamaparājitā. Sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni anantalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāmi suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni anantalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāmi suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni anantalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāmi suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santo ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na caṅkhuddhaṃ samācare kiñci yena viya pare upavadeyyā. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nāhemavessa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtaṃ-manurakkhī. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ-bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ-bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ-bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyyaṃ brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyo punaretīti. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūrentu pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūrentu pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Evaṃ tvaṃ jayo hotu jayassu jayamaṅgalaṃ. Sakkatvā buddharatanaṃ